Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge i mo chroí agus má tá tú nuan seo díodid agus fáilte. Bé méid glóirte as Gaeilge san ísean seo ach ná bíag í bortha tá fathidil CC ar fáil as béarla agus má tá tú ag iarraí fathidil as Gaeilge tá siad ar fáil ar Patreon. Inniu bé méid ag glóirt faoi Botúin. Ba bhaid le mar rá ar dús gan a bheith bortha faoi na Botúin seo. Má tá na Botúin seo deanta agat ná bí bortha. Déanann achan duine Botúin. Déanann haon Botúin, déanann cantóirí dúchais Botúin, déanann múnseirí Botúin, déanann daoine ar an radio Botúin. Agus fiú má tá na Botúin seo deanta agat ná fiú má dhéanann tú iad arís is cuma mar tuigí daoine cabbé. Agus má dhéanann tú Botúin agus níl an duine eile jazz, ná bach leis an duine sin, mar ba cheart go mbeidh siad takeúil agus cardúil agus jazz. Gan a thuilliú mola ar Island. Tásúí mé leis na Botúin níos fosa ar dús. Tá an chéad Botúin ionta coitianta. Tá mé i do chónaí. Caite nach bhfuil sin ceart. Tá mé i do chónaí. Tá mé i mo chónaí. Tá cheist deirtear cá bhfuil tú i do chónaí. Where are you in your living? Mar sin caithfí tú freagairt le tá mé i mo chónaí. I am in my living i maileatha clia ná cabbé áit. Tá siad ina gcónaí. They are in their living. Tá si in a chónaí. She is in her living. Tá cúpla bríthar mar seo sa Gaeilge. Chónaí, si, seasú, lí, colú. Mar hampla, tá mé i mo cholú. Well, ní deartha é sin. Tá mé i mo cholú. I mean, níl tú do cholú má tá tú ará sin. Cad é mar deirtear an bríthar seo? I ganún seolú ná na canún eile. Ní deirtear Cateige? Mar níl an sin agan sa Gaeilge. Níl an sin sa Gaeilge. Nuair a eachtar T in aice le H, ní deirtear an T. Deirtear an H. Seo cúpla sampla eile. Thug, ní fug. Cí, ní kith. Keith. Keith? Níor bhaith leat ghlac mé Keith ará. Cá bhfuil Keith inis? Keith Bart. Má athair. Ma athair. Ma athair. Ná. De athair. Fásta. Níor hagann gota inné má nó dá. Deirtear me. De. De ansín. De ansín. Me iníon. Me iníon. Ní má iníon. Me iníon. Ní Botúin mór é seo ach is fiú é a lua. Agus bíonn daoine chuirceistarm faoin cheann seo. Well, den níortha ma athair bheadh daoine ag smaointiú go bhfuil mé ag glóirt faoi má mhathair. Ní bheidh, mar má mhathair agus ma athair. Ní bheidh tú rá máthair, mother. Tá an duine sin ráheas. Ráheas? Ráheas? nó an jazz. Bíonn daoine máscaithe suas leis na focail seo go minic. An jazz? Very nice. Ráheas? Too nice. Agus níor bhaith leat a bheith ráheas. Jazz? An jazz? Ionta jazz. Ráheas. No, go leiscail. Ráheas. Thar fór. Rá? Tú? Could é too much ná too many mar sin. Barraíocht ná an amach. Ní deirtear rá daoine mar hampla. Two people. It's two people. Tá níos mó ambithe de dhí. I mean, tá sé sin fear. Barraíocht ná an amach sin too much, too many. Tá barraíocht daoine an seo. Cá bhfuil na handmhaithe. Cá bhfuil na snoops. Tá mé Abhaile. Tá mé Abhaile. Cateige nach bhfuil sin ceart. Tá mé Abhaile. Abhaile. Bhaile, home. Abhaile, to home.
Sábháilte in the home, at home. Sílam go an cionn seo dallaí mar níl an rud céanna sa bhéarla. Dearmid home, I'm going home. Níl réamhacail arbaí. Ach, tá sa Gaeilge. Agus abhaile tá cuma at home éir. Tháinig mé abhaile ag a ní a chlog. Tá mé sábháilte inis. B'éidir go gcuideó an nach seo libh. Slán abhaile. Slán abhaile. Safe to home. Safe home. Agus an sin seolthaí tú teacs ag do chara ag rá, tá mé sábháilte. Isteach, istí, amach, amuigh. Cé Jeffreyart. Arís níl rud arbí mar seo sa bhéarla. Dearmid, I'm going in, I'm in. Ach as Gaeilge deirtear tá mé ag gol isteach, tá mé istí. Mar sin isteach amach sin an trá a bhfuil tú ag gol. Tá mé ag gol isteach. Tá sí ag gol amach. Tá mé istí. Tá sí amuigh. Cha. Cha. Níl tí ag an dearú. I gceannaigh dealú cha. Tá an CH bug. Ach, sna canaigh eile. Sna canaigh si eile tá sé níos láidre. Ag teacht ná ag teart in aiteanna inú na nál. Coming. Tá mé ag teart isteach mar hampla. Tá mé ag teart isteach ná tá mé ag teacht isteach. Nuair bhí mé is a scoil, háitin Gaeilge go mórlumm. Cé an aibh an sin. Má tá tú gur rá nuair bhí mé ag freastal ar scoil, caithfidh an réamhacail air a úsáid nuair a bhí mé ar scoil. Sa scoil ciallaíonn sin go raibh tú sa scoil ar feadh lé ná ar feadh tréimhse b'éidir ach ní raibh tú ag freastal ar an scoil. Na seapa. Na duine. Cé an aibh an seo? An seapa. An duine. An seapa. Na seapaí. An duine. Na daoine. Botúin bug arís ach tá sé tábhairte. Tháinig mé am amháin. Cé an botún an seo? Tháinig mé uair amháin. Am time, uair time. Cé an Jeffreyart. Má tá tú glóirt faoi occurrence ná occasion. Tháinig mé uair amháin. I seen her one time, on one occasion, an occurrence. Sin níos generalta. An tam. Cé an tam é? What's the time? Níl go leor ama agam. Bhí Jerry seartne aonanta deas agam. Ar an dónach a thuaigh mé go bíolann Iodáilise bhí sé go hálan. Cé an botún an seo? Chuaigh mé go bíolann Iodáilise. Bíolann Iodálach. Iodálach sin an náisiúntart ná an aidéart agus Iodáilis sin an teanga. B'éidir go raibh Iodáilis ag na daoine gobar sa bhíolann ach má tá tú ag rá Italian restaurant via Iodáilach. Iodálach atá gceist. Frankish an teanga, Francach an aidéart ná an náisiúntart. Rinn mé rialfa seo mar sin chuirfí mé nasc an seo ach Jeffreyart idir roimh agus sular. Ná sula. Roimh agus animacail. Sula ná sular agus bríomhra. Bhí muid bia aonanta deas ag an bhíolann. Bhí muid bia aonanta deas ag an bhíolann. Cé an aibh an seo? Bhí bia aonanta deas agin ag an bhíolann. Tá an botún seo aonanta coitianta. Tuigim an chúis. So, as Gaeilge, nuair atá tú géirí rá go bhfuil rud neart agad that you have something. Mar hampla tá car agam. I have a car. Ach, as Gaeilge, tá tú rá there is a car at me. We had nice food at the restaurant. Bhí bia deas agin. Was food nice? Was nice food at us? Ní deirtear bhí muid bia deas agin, just bhí bia deas agin. Tá madú aige. Tá madú aige. There is a dog at him. Not he is a dog at him. Tá sé madú aige. Tá madú aige. Sinné. Bhí aon deach agam a réir. Bhí aon deach agam a réir. Cé an aibh an seo?
Beidir go raibh aon deach agat, actually. Bhí aon deach agam ar bhí mé ag gáil deach ar bith, achan deach agus deach ar bith. Má tá tú ag iarraidh rá one drink, seachas, any drink, deach ó bhain, deirtear deach ó bhain. Rinn méid cúpla físeán faoi na hebhracha, agus míniam an réal sin níos mó is an íseán seo, agus an rud céanna le mar hampla bhí deach agam athair. I had 2 drinks last night. Ní deirtear bhí dá deach agam. 4 drinks. Cé sin? Ceithre deach. Ceithre deach. Ní deirtear 4 deach. Ceithre deach. Uaireanta bíonn daoine ag iarraidh a rá I paid for it. Níl agam. Díoch mé as. Ach go mbeadh dearthú daoine íoc mé as. nó bhuail mé le mo chara a réir. Rúil mé le mo chara a réir. Caithfidh tú an bríothar a athrú, caithfidh tú é a chur san amsir chaite, nó má tá tú ag iarraidh é rá san amsir leithreach, mar hampla I pay for it. I pay amsir leithreach íocam as. Íoc mé níl céal leis sin. Bhuail mé le mo chara go minic, níl céal leis sin. Bhuailim le mo chara go minic. So bí cinnte go bhfuil tú ag chur an bhríothar san amsir ceart. Curthaigh mé na físeáin is agam faoi na hampsirí sa chur síos. Bhí sé an fearr sa siopa inniu. Cé an Botúin an seo? Bhí fearr sa siopa inniu. Bhí fearr sa siopa. Ní gairid sé ná an a rá an seo. Má tá tú ag iarraidh rá there is, ní chaithfidh tú ach tá a rá. Mar hampla, tá copula bialan jazz sa bhaile. There are a few nice restaurants in the town. Ní chaithfidh tú tá sé copula bialan jazz sa bhaile a rá. Dúirt sí go bhfuil níl mé ábalta. Dúirt sé go bhfuil níl mé ábalta. Dúirt sé sin go bhfuil tá mé ábalta. Cad éad na Botúin an seo? Dúirt sí nach bhfuil mé ábalta. Agus dúirt sé sin go bhfuil mé ábalta. Ní chaithfidh tú tá a rá a rís. Mar go bhfuil sin go tá, go techniciúil. Agus an dúilteach an sin nach bhfuil. Dúirt sí nach bhfuil mé ábalta. She said that I'm not able. Sílim go bhfuil níl sé jazz. Sílim nach bhfuil sé jazz. Sílim nach bhfuil sé jazz. Agus an chopail. Tá sé an fearr jazz. Tá sé an fearr jazz. Cé an Botúin? Is fearr jazz é. Is fearr jazz é. Seo an Botúin beidir ceann na Botúin is mó, mar níl ruderbí cosúil leis an chopail agin sa bhéarla. Leidir tá agam díobh ná chur ainmhacail inné tá agus. Wait. Ná chur ainmhacail inné tá agus fórainm. Mar hampla, tá sé fearr. Ná deanna sin, ná chur ainmhacail inné tá agus fórainm. Tá mé fearr? No. Hic leat adíart a chur inné tá agus fórainm. Tá sé jazz. Tá sé cardúil. Aim bríothirtha. Tá sé ag snáb. Tá sé ag oíche. Ach ná chur ainmhacail inné tá agus fórainm. Úsáidtear an chopail chun nasc a dhéanamh idir ainmhacail. Mar hampla, fearr agus é. Is fearr é. Beidir go ndeanann físeán faoin chopail mar bíonn daoine ag strachailt leis, ach sin an deafar go bunúsach. Tá sé craic. Tá sé craic. So rinn mé rial faoin ceann seo, chuirfí mé nasc an seo, arc ar an rial, mana bhfuil tú cinnte go tuigh nach bhfuil sin ceart. Sin é a chairde tásúla gom gur ólam sibh, tásúla gom go raibh cúpla ceann nach raibh ar álas agah. Agus mar dúirt mé ná bíagí burtha deanann achan duine Botúin, sin an chúis a bhfuil na Botúin seo coitianta mar deanann go leor daoine na Botúin seo. Má tá sibh ag iarraidh cuide dá, insigh dú,
mar tá go leor botúin eile, bheith an abalta chuide dá a dhéanamh go cinnte. Tásúlagam gur bhain sibh sult as níos an seo agus tásúlagam gur ólam sibh cúpla rud uair. Gur míle mai ag mo chud patrún tá mé fíormhuaich asúir daceart tá sé aonanta táhairta gur míle mai agah. Más míleat a bheith i do patrún tá an nasc sa chur síos. Agus sin é, tíofa mé sa chéadí sean eile sibh sláán na chairde. An dar a thuair ag géirí an íseáin seo a hafaidú. Is brála a héal. Ní an tuisce sin jazz. Ní. Beidir go níl chuimhneach gom. Seo léid atá